Gavana, mimi nakuomba kitu moja, hawa watu wa Keroka ni watu wangwana. Hii side sijaona mwavuli ya Simba Arati, emiavuli ya Simba eretwe Keroka, oyo okoigwa bobe nere arete eyaye. Abanto ba abanto ba Nyamira, inche buna majority leader ya Kisii County, twabasabire motebie abanto abwo bonsi nonye na omogabana oino, motebie arete emiavuli yaye iga aria bosongo, torore ensuro yaye ng'aki ekorokana emiavuli igoro. Aya, tiga nkore ngokwana iga abae ah, abaheshimiwa, omweshimiwa Steve Arika. Abanto ba Keroka mbuya more? Noo tore amo nainwe, mbuya mono. Omweshimiwa Dama, kwana koruga agwo osore. Abanto ba Keroka mbuya more? Abanto ba Keroka mbuya more? Gaki tagochaka esegi intwe na abana baino torwete bogetutu togasoka ngoserigwe tore. Ira ng'ora, ira ng'ora ngoserigwe tore. Aya, torochi na abagetutu banywomire. Monto taiyo ogoserigwa, segi teiyo erabe. Egento eki'omoerio, Kayari, orori oyio. Ee, omong'ina nare iga iga nere okorokwa Evelyn Ogendo. Evelyn Ogendo, ere nomogirango. Nabo taiga noro- Abanto baminto mbuya no- more. noranywe koinyomire Nyamira. Abagirango basaito more iga iga. Inche ase amarieta nkorokwa Evelyn Oteyo Ogendo. Naba nabasabire ekerogo kabere, lakini bono okorora mwandorire buya ekieni. Moche mokerore buya. Sisi tunawahakikishia, sisi tuko na gavana wetu, gavana wetu anapenda maskini. An Eri gose gaki ng'otomu. Onde tatomwanchande gose bono. Sasa hivi ule alikuwa hapo alieka vuvuzela kwa mdomo Akaanza kutusi gavana wetu na first lady wetu, na sasa sisi ndio tuko acting woman rep, ndio huyu anaitwa Evelyn Nyotayo Ogendo, nawakilisha wanawake kwa sasa. Soko ni ya muda, soko ya sasa hivi ni yangu. Mbuya mono abanto baminto, nimaete omogabana oito nache abarwanerere. Mobe abanyamira, mobe abanyamira, mobe aba Kisii County, twensi nabagusii. Tiga twanchane, naende tiga totige gosarerania ebiasara.